je koktuma haste hayungni nai tongnai rok borok joto saiman banya 2023 o kaisa Bharatni ISRO bai tuidulja chandrayan 3 moon mission hayake talo hormani ajagao lander bai rover tiklaimani talo tai kusuk sakao kaisa satellite hormani ajagano tabo talo Shiv Shakti point hini hinjak sinai amono IAU ni hoite improbable khajaka hayake International Astronomical Union amoni hoite tabuk je IAU country ba haktor tongnai omorok tabuk Shiv Shakti point hini hinchinai je India Bharatdok chandrayan 3 je landing khlaimani jaga no hake bomo haktor IAU ni andaro he ogrubo tong norok nugimano omebo je green color jag omo IAU ni andaro tongo hake norok jaga nungmano Bangladesh krei te Pakistan krei te kabang mano yang medalist phasing rokobo krei hake o haktorok o je bumung romani Shiv Shakti hine amonu gosia pano ngi manu tamni himbele phani salo belekhe omorok nangmani ngi thangnai tamni himbele tabungni jorao to chung yang prithibi hayaka hayungo jaga seglai wala lai tonglayu phani bisi future thinang rok ngakai space moon hayaka tal Mongol groho hayaka Mars rokose jaga seglajak nugnai kabangma haktorong no tai 20-30 bosorni pore rok ngakai kabangma space je planet tongmani ajagani natural resource no nanani bagai kabangma haktorok joba khlaimanu biskangni thinang salogo amtike ingnai hini sawai kabangma article logo publish khlaijak tongo tabo te kabangma news hayake koktomarogo sajage tongo amoni bagai belaikhe omo Bharatni ingai important biskangni jorao omo samung nangai maniyo je tabuk IAU ro 93 ta country tongmani national member ngke tabor 85 ta tongo hake amsik country haktor joratei ojem chandrayan 3 ongkhormani Bharatni ngai talo a point no Shiv Shakti point hnei mung rijak sinai te amsik haktor mung no gosiwi na sinai hake amo belai kheno chamani kok nung jesa kuna besar pan Bharatni ingi tongni belai kheno nini bagi kaham tamani himbale nung jesa hasteo pan tongdi nung tobo Bharat haktor bisingo no tongo hake kabang man Bharatni mission ro space hojagai moon hake talo landing ro khaim majagao kabang man Bharatni bumung bai khlaijak tongo hake puila chandrayan 1 mission afro kaisa talo krasngi klaimani manai chandrayan 1 ni amono mungrjaka chini Bharatni puila prime minister ni bumung bai Jawaharlal sthal hnai hake chandrayan 2 ni amti kras khiklaima jaga bo tiranga hnai mungrjaka tabo chandrayan 3 hingka amotebo important tamni bagi hingka o jaga bo lander bo tiklaijaka tai rover bo o jaga tiklai kabangma research khlaijaka tai amono Shiv Shakti point hnai mungrjaka hake norok o jaga nugimano omo o jaga no tabuk Shiv Shakti point hini hinjangnai o jaga no chandrayan 3 landing khlaimani orono rover tiklai research khlainani hnai kok rijangmani o jaga no tui rutungnani talo hnai kok chung khnamani kok tumani bising tiro kabangma research organization ni mote ngake o jaga borof haike tuijo mugjak tongo hnei borok statement wo tai sawo norok o jaga kabangma dot jagnugo omjotono jar landing khlai bumung remani haike yang south phasingo kai norok nugima khana chandrayan 3 ni kormo color bai dot ja orno chandrayan 3 ongkhormani haike landing khamani omno tabuk Shiv Shakti point hnei sinijak sinai mung klaikya hake o jaga no puila Bharatni chandrayan 3 no landing khlairjangmani tai lander ni bising ni rover ongkhori phaimani a jaga research khaimani hake jenro mangpli nugi tongmani o jaga je rover nungmani omo no talo ongkhornai omo no Vikram lander tai pragyan rover nei mungrijaka borong no Bharatni puila talo ongkhornai tai hayungni hingakai 4 number 1 chance banyo ongkhori manai hayungni puila moon mission komram banyo kom budget banyo Bharat mission no complete khlaikya amoni bagani kabangma hayungni kotor haktoro Bharatni research organization ISRO bai miliwoi samung khlainani bagai chaitoklai tonglayo omochung koktomani bisingtei sawai manu hagenor komeni bisingti ke sahadi omo
hai khaijangmani bagui ani khe bumung rwjangmani bagui bahai ma tong nongni bwkhani kokrok kisa sahordi chini borok rok bo marang ka haisi tabuk Facebook tino Britain America ni borok no tubi haimanu angoma hamya kok saya kaham no chini borok rok bo sungsar ni borok rok je tike choli tongo haike no cholinani bagui chai togui tongo tar mane no omo nainyo saimanu ta haipano jesake pan choli di tabo culture no tapok di dofano tapok di dofano hamjangnani rungdi nung jesabai pano amo nini live nini icha amo haike Tiprasa rok bo je bom tom gnang no je brain gnang rong no haike kotor research organization space research organization IT sector rogo samung khlaimang kai balaike Tiprasa rok ni bagai amo kungchukjangnai kokbo ngnai tai amo srunglai batalai singwo haike samung kahamno siki kai balaike chanai tamni himle no bui nugui sikinai ngakai teba amo kahamti amtiki srunglai batalai ke thanga kai amo tebo Tiprasa dofani bagui bo kahamungnai ta haisi hage tini amsik kok saunya ang o video no mothagnani lamao thangsinai norong o video no sajaka ke like ridi tai comment bo khainen ta pokdi bahing jaka tai channel no subscribe khai bell icon no click khainen ta pokdi je pura ang video katal dawa puru nongro notification sogene bagui share khai di video no hambai।